PGR VGR alongli aputhak Vothatlangso petrol pump athengno along nini apharman sit-in demonstration kachesong kepadopon. Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency arlo Vothatlangso petrol pump athengno along ajir dingklui pen kachesong PGR VGR alongli alam ke kechun cherek aputhak puthot Vothatlangso petrol pump athengno along ta nini apharman songjapo songjapi atum pen puthot kachesong amede kangthurponthu. Lasonsi Karbi Anglong arlo PGR VGR alongli along aron ri pen kedo keche kebi aso aphan tharli serak nangji pu pen abatai batai rat nangchesongbom vangbomlo. Pini labangso kachesong along kejapon akehai Sarthe Ronghang KSA, Mephu West Karbi Anglong akehai Litsong Rongphar, social worker pen Angtong Hanse KSA kongchunbang West Karbi Anglong District alanglitum pen japonsi kachesong pangcheng. Pi krong phli along haladak ta na March 7 lo pulote eviction klemvekpo order pilo te lapu order ketokvok avelang. La-an ta chobai hai hala katherak thek abang pulo tangte therak nilo. Lapen anparta arnisi Karbi Anglong, North East Karbi Live pen panel discussion padolo. Halabangso panel discussion abangke Sarthe Phangcho alongle, Karbi alongle, Karbi adim lapen Karbi ahem kudevek halaso alongle angton hai-et aphi ta eviction klem nangpo pu chesongbom ningkan ingkoi thomkep ningkan ingkoi soselo halaso along arnisi panel discussion along abangke eviction abangke non 90 days so pulote eviction klempo pusi pulo sitame non ke 95 days so 96 days so non ta non ta eviction keklemji alam klempo pusi arjulong cholo ta emek hini pen hem kiru theklonglelang emek hini pen hadak kacherai bor-i dera keche kebi aso atum ke kat hala abang theklonglelang lasi hala abangke Amarsing Tisso kehai aphan ke hala abangke nelitum ahin pen abangke jongsi manme dande thekthe rere lo pulo tangte arpu abang dode ranoi. Nangliphan hadak isi atomon tu chode pile che in anghoi ini noi pukli alangliphan ke Karbi Anglong along isi anujokpi ason archakpi ason isi archak ason mansi labangso akhei labangso longri aphan abangke rai nangpo. Karbi aman archak noi, Karbi alongle phelang lang noi pusi alangliphan ke Land and Revenue Department ahem pu chekrong amen chetok kok EM chekrong noi pu nelitum kipuji halabang jasemet Amarsing Tisso kehai abang nelitum labangso hongjai abang chini atum abang. Lasi labangso ke tharliledet, non nang tharli thekthedet, labangso Autonomous Council atum aphong aphong alamchak kachipi lapen laso alamchak chobaidet asonsi manlo nelitum la pini labangso Vothatlangso aphan sitame labangso awareness camp si bas jasemet pen itum hokji, itum labangso awareness camp kebi along nini apharman si paman ponlo, labangso kepaman along abangke athe pi ke la-an avelo, eviction setik abang nelitum chesong abang nangtontelo, nanglitum tangka maha pen komane komane aphan kebai doji tame sitame nelitum aphan nangbai un-elo. Autonomous Council asor ta chini tame ke-ongdung komane kona aru arim aphan nangkebai do thai mene tangka maha pen labangso pachesong sedat nangpu kebai do thai mene sa Autonomous Council asor sitame team Karbi Anglong sitame natum nelitum aphan nangbai un-elo lake laso media hongjai pen ningje daklo. Ni kevangji abang aphi netum erset rungset nelitum Phelangpi along bate Karbi Anglong Nijang Karbi Ang East West amen nelitum inghap klingje pusi nelitum chesik lapen halaso arni abangke last fight pulo, lasi thi ta thi reng te reng, ene ta kithi ta lapu ta bang aso nangdopak, emethang longri, emethang ahem thikup along ebi pi kereng keso thelak lake epran chipidet memu, lasi halaso ahut kachesong abangke nepran tame nemoi tame pu ansi nelitum chesongpo lapen chesong thipjilang nelitum. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.